Before the recap, a question you may need when speaking to a child. We've already met Dè an t-ainm a th' oirbh? What's your name? You may also hear Dè an t-ainm a th' ort? Dè an t-ainm a th' ort? Dè an t-ainm a th' ort? Dè? Dè an t-ainm a th' ort? Hello, dè an t-ainm a th' ort? And now the recap. Keep to the formal forms. What's your name? Dè an t-ainm a th' oirbh? What's your name? Dè an t-ainm a th' oirbh? I'm Iain. Is mise Iain. I'm Iain. Is mise Iain. This is my son. Seo am mac agam. This is my son. Seo am mac agam. This is my daughter. Seo an nighean agam. This is my daughter. Seo an nighean agam. Fàilte gu Aonad a Trì, Unit 3. This unit will look at how to ask people where they live and how to give an address. Where is or where are is càit a bheil. A Mhòrag, càit a bheil Iain an-diugh? Glaschu. Ann an Glaschu. Ò. Càit a bheil Màiri an-diugh? Ann an Inbhir Nis. Agus càit a bheil Iain agus Alasdair? Ann an Dùn Èideann. Glaschu, Glasgow. Ann an Glaschu. In Glasgow. Inbhir Nis, Inverness. Ann an Inbhir Nis. In Inverness. Dùn Èideann. Edinburgh. Dùn Èideann. Ann an Dùn Èideann. In Edinburgh. A Mhòrag, càit a bheil Iain an-diugh? Glaschu. Ann an Glaschu. Ò. Càit a bheil Màiri an-diugh? Ann an Inbhir Nis. Agus càit a bheil Iain agus Alasdair? Ann an Dùn Èideann. If you want to ask where someone lives, you'll need càit a bheil sibh a' fuireach? Càit a bheil sibh a' fuireach? A' fuireach. A' fuireach. Càit a bheil sibh a' fuireach? Càit a bheil sibh a' fuireach? Ask me where I live. ann an Glaschu. And me? Ann an Inbhir Nis. Càit a bheil sibh a' fuireach? Don't worry if you don't know the Gaelic word for the place. In the following survey, the questioner is looking for people who live ann an Glaschu. Madainn mhath. Càit a bheil sibh a' fuireach? Inbhir Nis. Tapadh leibh. Gabh mo leisgeul. Càit a bheil sibh a' fuireach? Ann an Glaschu. Ah, càit ann an Glaschu? Air Sràid Emmerdale. Tapadh leibh. Gabh mo leisgeul. Càit a bheil sibh a' fuireach? Ann an Glaschu. Ah, càit ann an Glaschu? Air Sràid Windsor. Càit ann an Glaschu? Where in Glasgow? Air Sràid Emmerdale. On Emmerdale Street. Air Sràid Emmerdale. Agus air Rathad Windsor. On Windsor Road. Air Rathad Windsor. Note how sràid, a street, and rathad, a road, come first. Give the Gaelic for the following addresses. Stevenson Street. Sràid Stevenson. Sràid Stevenson. Sràid Stevenson. Albion Road. Rathad Albion. Rathad Albion. Rathad Albion. Underwood Street. Sràid Underwood. Sràid Underwood. Sràid Underwood. Èistibh a-rithist. Listen again and watch out for gabh mo leisgeul. Excuse me. Gabh mo leisgeul. Càit a bheil sibh a' fuireach? Ann an Glaschu. Ah, càit ann an Glaschu? Air Sràid Emmerdale. Tapadh leibh. Gabh mo leisgeul. Càit a bheil sibh a' fuireach? Ann an Glaschu. Ah, càit ann an Glaschu? Air Sràid Windsor.